Aijja 14 tarík, 5 mac, 2026. Aijja añára duniyar sámne Bangladecór sorkaroré e hotá yián zanai didde. Añárar azadi ar cántilla bóli. Ziín fuainde kurbani diyé, se fuain híinoré ARSUr jamate, mastor Ayubor jamate, zibá ARSUr jamator fuainde Bangladecór bordarottún 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé añárar fuaindóre dóriyóre aijja foijjonto zulúm gorá zari asé. Aijja foijjonto eri no de. Yián añára honó hálotor mazé bordac no goijjóm. ARSU jamatoré yián añára Bangladecór sorkarottún zanai didde. Ruáingar fuain, Ruáingar azadilla bóli Arkanot di feçáiye de. Mazottún ARSUr jamate añárar fuaindóre mariyóre aijja foijjonto bondó gorí zulúm gorát asé. Yián añára honó hálotor mazé bordac no goijjóm. ARSUr jamatoré. ARSUr jamatoré. Tuáñrare zanai didde, alol elan, zi maijjé ar maribó, yián añára honó hálotot bordac no goijjóm. Añára yián Bangladecór sorkaroré zanai didde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2026. Duniyar Bangladecór sorkaroré añára bisar didde. Añára ziín niki añára zamai ókkol dóri felaiyé. E Bormar mazé añára maa boinor izzot basaibólla, jihad goríbolla zadde, lorai goríbolla zadde, héndilla añára beçaindóre dóri felai de hínor Bangladecór sorkaror hañsé añára bisar didde. 27 tarík, 4 mac, 2026or mazé ziín niki añára zamai ókkol dóri felaiyé, híinoré añára Bangladecór sorkaroré bisar didde, añára beçaindóre añáráre firai dibolla bóli, añáráre eri dibolla bóli, añára fura duniyar muúntu beggúnor hañsé bisar saidde. Añára beggúne bisar saidde. Añára aijja zamai di felaiyum, bái di felaiyum, baf di felaiyum, añárar fuain beggún endilla endilla házaro fuain. Añára beggúnoré di felaiyum, añára beggún dibolla toiyar así. Fuain di felaiyum, zamai di felaiyum, baf di felaiyum, bái di felaiyum, añára beggúnoré diba de añára zaibolla toiyar así. Tuáñra bisar soó né? ARSUr mastor Ayub, Háfez Sodrul Aminna, Moloi Manujja, híinor gurufe neeliyóre, añárar zamai ókkolóre, Laldiya mazé bañdí eriyóre, añáráre endilla gorí dahá de, híin añára muthóle bordac no goijjum, añára bisar sai. Añára Bangladec sorkaror hañsé bisar sai. Añárar baf báiye híin lorai goittó zar, híinoré endilla bon gorí diyé, híinoré añára muthóle maf no goijjum, añára bisar sai. Añára bisar sai híinor. Añára Bangladecor procacon Tarek Rahmanoré e bisargán tuli diyé, añára bisargán goríbolla bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.